Thuhrilna le ṭhangpuina melin Pathien thu kan ṭawngṭaina la nei sa. Aw Lalpa, mi hmangaitu le mi lunginsiettu, a ṭul chun ka ta dingin Lalpan ni le thlahai khawm kei mi ra tih ti hla kha mi ta ding ka lo sawn a. Mi hrangsal ṭha tam tak lo fe tahai chan ngeia ka lo ruot a. Ka ban phak naw ram a ni ka lo ti kha. Ei, ka mi hma bula sawng ding nei naw, kei nau mi suol ta ding khawm hi a lo ni ve si, i min pal tlang tir hi ropui ka tiin chawimawina le ropuina kan hlan che. Mihriem i ngaituona hmun le ram ni ta lo a vawisun ni hin i min chieng tir lei khawmin lawmthu ka hril che. I kohran ṭhuoituhai hi vawizan vawituk ni hin i hriet zing an ni lei khawmin lawmthu ka hril che. I hriet zing leiin an rorelna le an thu pass le an i ruothai chu duthusama lo ruot lo rel ni sien khawm i mi sukpuitling pek leiin i hming inpakin lawmthu ka hril che. Hmusit le hnengdein ka um a, vangduoina phurtu hela ngai ka ni a. Sien khawm ka kuoma i um a, i ropuina i mi hluo si. Hallelujah. I hming inpakin lawmthu ka hril che. Kei chau a ni naw, vawisun ni hin Pa, taphawthai le kohranhai hi kan rengin i kuoma kan um naw a chu mi maksan naw der loin kan kuoma hin i um zing a, i ropuina i min huol ve leiin i hming inpakin lawmthu ka hril che. Vawituk ni hin Pa, hi ditum tak tak el i mi pekhai hmaa chanchin ṭha hril dinga ditsaka ka umna dingna hi Lalpa hluosit dingin thlarau le taksa hin hlimna ka nei naw khawmin nangin ṭul i mi ti la le, i mi la ti leiin ka hringnun i mi keisei pek a. Amiruokchu iengkhawm kan mamaw le kan ṭul khawm Lalpa ka hril thei naw ding a na, pahai hi an ditumna le an nina hlutna ropuinahai khawm ka hril thei naw, ka hriet seng naw, amiruokchu chuong lai zing chun ieng ang am a na kan hringnun hin a ṭul le a poimaw ti chu kei hre lo hmur le hmang hin nangma Thlarau Thienghlim a hung pawl a. Chuongchun pahaiin kan nina kan ngirhmun indik a tak chu hria kal kan chawi theina dinga hunhai hi Thlaraua mi hmangpui dingin a min tlantu i Naupa Isu Krista hmingin ka ngen che. Amen. Pathien thu thienghlim ei nghatna ding ngaithla ka tih. Hebrai bung 11 chang 7-na thu chang hi. Hebrai bung 11 chang 7-na. Ringnain Noa chu thil la hung inlang lohai kawng thua Pathien hrila lo umin, Pathien ṭi dekin ama sungkuo sandamna dingin lawng a tuk a. Chu chun khawvel chu thiem naw an changtir ta a. Ringna leia felna um ro chu hluotu a lo ni ta a. Ringnain Noan lawng a tuk, sungkuo sandamna dingin. A hnuoia ropui em em. Pathienin a thu mal mi sawm pek raw se. Amen. Vawisun Pathien thucha hril dinga chanvo peka ka um khan, ka phu naw a, ka nina ka ngirhmunhai po po khawm ka enin, chu chu mihriemna a hei ngaituo le hei thaw suoka zuk phu thut dan khawm a um chuong naw a. Amiruokchu Pathien remruotna kan nghat a. Kar hmasa Pathien ni a puonga um kha chu kawngka chu ni sari, vawisun a ni sarina ni sien la khawm, kohran mipui lai hmuna ke khawmtuhai hi chu kar hmasa Pathien ni puong langa um a inthawka tu kar chena ei lampui thaw dan inang seng naw nia, kei khawm. A chuong ang chun thi hun suolhai chen tukin hospital tienghai le, a natna dam hmun dam, a rinumna hmuna dam, a rinum a lawm umna khawm tu kawngkara chun um el thei chuong tieng lampui a hung thaw ti ei lampui thaw dan chu inang seng naw nia. Amiruokchu tu chanvo chu hluosit thei ding le, chu ka hluosit theina dinga Pathien remruotna a lo ni lema ka chunga thil tlung tinrenghai chu lawmum a hei ni a. Chuong lai zinga vawizana, vawisuna, pahai nipui ni, hun ropui taka chanvo peka ka um hin ieng thu hril ka ta hi ka ngaituona laia ka lungrila thu hung inlang chu, pahai le tulai khawvel, pahai hringnun, pahai nun le ei tulai khawvel hringnun hi iem a na ti hi ei thupui innghatna ding a nih, pahai le tulai khawvel ti chu. Pahai chawimawia an umna ni khawma chawimawi tlak an nina, an hlutna, an ropuinahai hril ding hin rawta ka um, mi rawttu, mi ditsaktuhai khawmin an mi ngai el thei khawmin Pathienin ṭul a ti ni ding a na. Chuleiin chun vawizan vawituk ni hin pahai le tulai khawvel hringnun ngirhmun hi hei ngaituo tlang inla a ti chu ei thupui ngaithlak tlang dinga ei hung dit chu a nih. Pahai an ropuina le an nina insang dan hi, Father's Day a hung suokna, an ṭanna, an lo hmang dan ti hai chu tulai khawvel changkang ta, phone nei khawm ei nih, kei neka hriet vawng ni ngei ta, chuonghai chu ka hril tum a ni nawh, ka hril nuom a ni nawh, vawisun ni hin ka hril nuom tak chu. Chuonghai an thawk khawm chun, chun kum tin ei hmanga chuong thuhai chu ei lo ngaithlak zozai ta, chuong tieng chu hril ta lovin, thlarau tieng hringnun rama Pathien thu besanin, pahai le ei tulai khawvel hringnun hi ei hei thlir lem dinga ei hei dit a nih. An nina le pahai hi a hlutna le an ropuizie chu Pathien dawttu an nih. Hnuoia ei Pathien an nih. Chu ringawt chu inza an kaina le an ropuina, an hlutna a nih. Chu chu mihriemna in nei zui zui pei el inla. Chuleiin chun Pathien chu Alpha le Omega, a bul le a tawp a na, hnuoi hringnuna dinga pahai hi ei Pathien an ni ni chun hnuoia dinga, a bul le tawp, taksa le thlaraua dinga ei hringnun lampui mi hmutu dinga an ni lei hin inza an kai, chawimawi tlak an nih. An hlutna hi, an nina hi, nau le tehai, ṭhalai, nu le nuhai khawm ei hriet a ṭul a, poimaw bek bek a nih. Chu nina hre lo chu Pathien hi hnuoi le van siemtu a na, ieng angin khawvela mi thiem, mi var, mi lien tamhai sien la khawm, hnuoi le van siemtu, a siemtu an hriet naw chun a sunga thil umhai sien la khawm iem ma lo el a nih. Chuong ang ang chun nang le kei hi thiemin varin nina insang tak tak lo nei ni inla khawm, ei pahai hlutna le an nina, an ropuina, chawimawi tlak an nina ei hriet naw chun iem ma lo el ei ni ding zie chu taka chun a mi tarlang pek a nih. Chu khela chun pahai hi an hluin an ropuina bek bek naw pakhat chu, tuta Nilaini 15 June, June ni 15 Nilaini a street kan tuok chungchang khan ka um dan le chuong khang kha thil um dan an ti chu kei chu hre naw lang khawm phone charge dinga ka hang tum ti ka hriet a, ka khuochhiet tei chen a, chu bak iengkhawm hre lo a, khawmuol hre lo a lo tu ka na. Angin ṭhang hang la ding ka ta chu keima khan iengkhawm hratna theina um ta naw lei khan ka mithai chu insim lovin hmelse takin, chuong ang chun tawng hni tawng thum vel chu tawm hmanga umin ka thalin ka thu ni ti, keini khawm la chanchin chu ka um dan le ka chanchinhai chu lo hriet khawm ka ring ta. Khang laia ka pasal ti tang ka ta, kan pa Pu Ram, Pathienin kawppui dinga mi pek chanhai takin lungfu tieng hrisel naw ṭha naw a ni leiin um. Amiruokchu ka khawmuol hriet hnunga a hril ka hriet chu, khang khan ka dam zo a ring ta naw, khawmuol ka hriet naw leiin ka mithai insim si loa ka um lei khan a mi thisan ding khawma khawmuol hre ta lo ka ni leia, leiin ring dam ding khan a mi ring ta naw leiin a mi thisan ding khawmin, tiin ka mithai a mi hung puk thu a hril a, ka ngai ropui a. Ka taksa hringnun hi hmelse taka thi a phal nawna khan ka lungril ka tawk em em a. Vawituk ni hin pahai a bik takin ei nuhmei nauhai hi an taksa hringnun, chuong ang chun hmelse taka an thi tu khawmin phal naw am a nih, khaikanga thi ding an ruong hmu ding ni inla phal naw am a nih, Annawleh Burma tieng tlak an thi hmel hmu ding ni inla nuom naw am a nih. An hmel inhek ṭei ṭui a an thi nuom naw am a nih. Mihriem en ngam naw khawpa maksak taka an um an thi hmel hmu ngam naw am a nih nuhmei nauhai hi. Chu chu taksa hringnun boralna a nih. Chu neka nasa thlarau hringnuna ei hringnun hi hremhmun tieng pan ding a liem ding hi i nuhmei i nauhai pahai hin ieng anga thi ding le ieng anga hringnun hi inthla liem dingin ei thlarau hringnun hi in mi lo ngaituo pek a, ieng angin am in mi lo, hringnun, kan hringnunhai in mi veng pek a, ieng angin am kan hringnun hi i hmangai in mi lo khuotu a, taksa hringnun chau ni loin thlarau tieng hringnun a ti chu ka ngaituona lungril mi tawk em em leiin vawituk ni hin pahai, in nuhmei in nauhai hi aw, mihriem famkim lo ei ni leiin ṭawng ti ka mani khawsak ieng chang dan kawng tinrenga pahai lungni naw zo tak a ngai um khawp chang khawm a ti. Amiruokchu chuong nau le te le nuhai chunga insunga het tak el head of family ti sawrkar hi ta khawm pa nina lu nina thlarau ti khawm chu chu ni leiin taksa le thlaraua dinga hmelsie taka hringnun hmang liem dingtuhai chu taksa chau ni loin thlaraua hmel ṭha a min thitir thei ding, min hringtir theitu dinghai chu pahai an nih. Chu chu ding chun mawphurna lien tak an nei zie hi ngaituona a min nei suoktir a, a ropui ka ti em em a nih. Pathien thu ei tiem lang a khan, ringnain Noa chun thil la hung inlang lohai kawngtuoa Pathien hrila lo umin Pathien ṭi dekin ama sungkuo sandamna dingin lawng a tuk a, chu chun khawvel chu thiem naw an changtir ta a. Ringna leia felna um ro chu hluotu a lo ni ta a. Vawituk ni hin pahai hi thil la hung inlang lohai kawngthu inhriettirin ei um ta am? Chu chu ieng am ning a ta? A sentence danghai ei hril hlak hmain chu chu la hei ngaituo inla ka zuk nuom a. Vawituk nia pahai hi ringna thil la hung inlang der lo, la hung um ngai der lo, ei la hraw ngai der lo thilhai inhriettirin ei um ta, ei nuhmei, ei nau, ei sung le kuohai sanhimna dingin, venghimna dingin, ei sungkuo lawngtukna dingin, khawvel hringnun ei hei thlir a ieng ang am an ta. Chu hringnun hmang lai ding chun pahai ei hringnun hi iengtin am ei hmang? Chanchin Ṭha Marka bung 13 chang 6 a inthoka chang 8 chen ei hei en chun, mi tam takin Krista chu ka nih tiin keima hming salin hung an ta, mi tam tak hlem an tih, chu chu an hung ta. Tu lem ding chu chu kha kha tiin an hminghai le an hming an kuohai hrim naw inla khawm YouTube-ahai ei en a, nasa takin Krista te hlema insala hung inlang an um ta. Chu chu future ei hmaa thil tlung ding hril lawka um a nih. Insung enkawltu pa vawituk ni hin chu chu nanga kuoma hin hrilin inhriettirin chieng takin a um, suklangin a um ta. Krista chu ka nih tia Krista hming sala mi tam tak hlemtu an um ta, kut pa hri ka ding. Chang 7 chun indo thu le indo thuthanghai hriem inla, chu pha chun lunginzing naw ro, chuong chu hung tlung ding hrim a ni, nisienlakhawm tawpna chu ni hri naw nih. Ei hriet ta chu chu, ei hun pal meka hin khawvel hringnuna hin ei hriet ta indo thu le indo thuthanghai chu. Amiruokchu tawpna a la ni naw ding, ei hun pal zing lai ni, hnam dang le hnam dang indo an ta, ram tum le ram tum indo an ta, hmun dang dang a singkawleihai ding a ta, ṭamhai tlang a ta, chu chu nauhase phut ang ning a tih. Nauhase phut angin tuhin ei khawvel hringnun hmang mek hi a um ta. Chu chu nauhase phut ang a ti hi ṭha ka zuk ti ni chu ti. Ei khawvel hi nauhase phut angin an vir kuol an ta. Lir nasa taka inhningin a um a. Hri le hrai nasa takin a pung a. Indohai kil le kap a ei hriet a. Country le country, a state level-a khawm indoin, hnam le hnam khawm. Chuonghai chun indo a. Ralmuongna hrim hrim um ta loin a um a. Chuong lai zing chun hripuihai a hung inleng a, hripui ṭi lei le ral ṭi lei le inkhar khup a, amiruokchu lirhai a hung inhning nawkin insung chu ei tlan dawk nawk a, tuola khawm chun hri lei um sawt lo in bawk ei pan nawk a, chuong ang chun lir khawm voi khat chau ni loin hningin hningin a um. Chuong ang khawvel hringnun Pathien pabul le kohranhai, rawngbawltuhai, kohranhai pabula ei thuning. Nau ei nei nei khawma, nauhai chunga ringna kawng hi Pathien pek lo dinga ei thutiemnahai dam hi sukding ding. Pathien hi chuong lo ding, Kristien sungkuo dik tak ni dinga. Chuonghai po po a ding chun ei khawvel hringnun hi nau hase phutna an ta. Chu nau hase le a tekhina khawm hin pahai mawphurna ei nei ni. Nupui ka nia vawituk ni hin. Nau hase kan voi lai khan ka hlim ṭhak naw, ka lawm naw, zalenna khawm ka nei naw, muongna khawm ka nei le. Chuong ang chun khawvel nau hase phutna anga um hi, hlimna ding a um naw, lawmna ding a um naw, muongna ding a um naw, inhawi tina ding tak tak hi a um naw, kum hlun ding, lawm ding kum hlun a um naw a nih. Chu chu nau hase phutna khawvel hi tuta ei hun pal mek. Chuong an le, nau hase nuin an voi an chun chuong ang hringnun a ni lai zing chun, pa'n iem a lo thaw ve ding. Vawituk ni hin pahai hi. Naute hung pieng ding chun naute khan iem a mamaw a. A sil ding, a fen ding, an silna ding, a puonte ding. Iengkim a sunga um naute hung suok ding, nau an voi chun a hung suok el ding an ta leiin chu nau hung suok ding chu, a hung suok hnunga ding a mamaw chu a ngaituo chau ding a ni naw a nih. Pa chu. Pathienin ro tan ti tum tak tak ei khawm pahni mi pek ve a. Pakhat Lalhruoisanga Salem kan nei ding khawm khan, thlasik lai tak a ni ding bawk tiin, blanket khawm a chite naute ta double a mi kher. Chu chun puonte chi hrang hrang an zun an hnawmna, iengkim sukfaina ding, insilna ding an, powder iengkim pang an kawng hun tiin mamaw tam tak an nei chuonghai chu inzo sa hi kan lo siem. Vawituk ni hin pa ni bawk sia, nuhmei rai, inrai phing inbel el, nau hase hung invoi ṭan a. A mamaw le ṭul zawng chau pa chu mi invet a ni. A nuhmei nau ha an voi hnunga a naute mamaw zawng chau a hlan hmang dut dut chu tu khawmin mi vara an ngai naw ding a nih. Khawvel hi nau hase phutna ang an ta ei hun pal mek hi. Pahaiin chu nau hase anga khawvel a um tak chu nau Isu Krista hung suok dinga ding chun inpeisain insung hi lo buotsai ta. A poimaw pek pek el an vawituk ni hin pa. A mi lo hril pek sa a nih. Chu thupek lo um ta sa chu nang le kei hin vawisun ni hin ei inhriettir le hril lawkin ei nia um ta am ti hi inngaituo ei um a nih. Noa chu thil la hung inlang lo ding thu kawng thu a kuoma inhriettirin a um a. Nau hase phutna chu a sunga inthawkin a hung inlang ding, a hung suok ding an um tina chu kawng thu chu pahai inhriettirin ei um a. Vawisun ni hin ei ngaituo lo um tak zet a nih. Pain nau hung inlang dinga mawphurna tam tak le lien tak a nei chu a lo zo fel ngei ngei a ṭul a nih. A san chu nau hase phutna tuhin ei khawvel ngirhmun hi a ni ta. Taksa dana nuhmei phing inbel nau hase invoi chunga mawphurna lien tak a nei ang khan thlarau tieng hringnuna khawvel nau hase phutna anga inrum vel chunga hin mawphurna lien tak insungkuo sanhim dingin, sungkuo sanhim dingin mawphurna a nei a nih. Chu inhriettirna chu vawizan ni hin ei dawng ta, vawituk ni hin ei dawng ta. Annawleh ei dawng an le ei sukpuitling ta. Lawng sanhimna dingin, insung sungkuo sanhimna dingin lawng chu ei tuk ta, ei tuk zo ta. Ti hai hi vawituk ni hin ei ngaituo nuom a um a nih. Nau invoitu chun hlimna le lawmna khawvela a dawng ngai naw. Chuleiin chuong ang chun khawvel hin nau hase phutna anga inrum vel an ta, muongna ding hrim hrim a um ta naw nih. A hung suok ding Isu Krista dawk dinga thil ṭul poimawhai thaw dinga inzo sa ei nih. A va ṭul ta de aw ti hi vawituk ni ei ngaituo nuom a um tak zet a nih. Ei Pathien thutiem kha a ropui ka ti bek bek a. Sandamna dinga lawng tuk. Chu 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 khawvela ding le ei hringnun chatuon chatuon chena ding khawma thil ṭul poimaw tak el hei ni a, pahai hin ei thaw ta. Pahai inhriettirna kha ei dawng ṭul a, chuleiin chun chu sanhimna ding chun lawnghai ei dawng ta ti mani sengin ei ngaituo nuom a nih. A san chu ieng leiin am ei ti chun lungsiet a va um de aw, ei en chun Lota hai kha ei en ta u. Pa ni bawk siin sungkuo ta dinga lawng a tuk dan ei hei ngaituo a, ei hei sui kir chun Lota chun Pathien le leng hmun khat lang ni sien la khawm, a umna hmun chu mei le kata inpawlna le suolna tinreng an sip ta leiin mei le kata hrem dinga thupek a ni a, inhmaw taka suok dingin vantirko, Pathien vantirko nin hriettirin a um a. Chu chu a suok theina ding chun, a suokna ding chun ama chau ni loin a nuhmei nauhai khawm an ṭul. Amiruokchu aw, Pathien le leng hmun khat hlak an na chu sungkuo a khan chu an him ta naw a nih ti ei hmu a nih. Iengtin am ei ti chun Lota chu tlan suok sien la khawm a nuhmeihai le tlan suokin an um a, amiruokchu a na lam chen Lota chu nghakir loin tlan suok sien khawm a nauhai, a nuhmei chu nghakirin biek tlak lo, biek thei loin chikhawn pana an chang a nih ti ei hriet a. A nauhai chu sansuok hman hram sien la khawm an le Pathien dit dan ang taka sungkuo sanhimna dinga lawng tuktu le Pathien dit dan ang taka sungkuo enkawltu lo ni naw am a ni aw tihai ka ngaituo. Moab mihai le Ammon mihai, Israelhai, Israel mipui Pathien mihai ta dinga hmelma ropui tak an hung inchang el a, Moab mihai le Ammon mihai chu. Chuleiin chun vawituk ni hin Lota anga sungkuo insanhimna dinga lan ready lo, ei taksa khawvel khawsakna ding fak le dawn, sil le bil, annawleh inchukna amanihai chau ngaisak zingtuhai ei ni a ni chun, Lota anga kim lo taka buoina ram, lungzingna ram, lungngaina ram khawvel hi suoksantu ei ni thei ti hin lau tak zet el a nih. A nuhmei chu chikhawn pana a hei chang a. A nauhaiin nu tiin ko hai sien la khawm ko thei ni ta naw. Nu a nina anga a mawphurna po po hlen dingin ama a thei ta um ta naw. Chuleiin chun vawituk ni hin ei ngaituo nuom um tak zet el sungkuo a sanhimna dinga hun ṭha, hun lawmum ei la nei sunga chu chu ngaitha a, ei nina le ei ngirhmun dinghai iengma lo a ngai a, sukdik lo a ei um a ni ni chun chuong ang chu ṭap le harawt hin a mi hmuok a nih ti hi ei ngaituo nuom um tak zet el a nih. Khawvel buoina le harsatna, beidongna, mangangna ram ei ti a, hlimna lawmna ei khawsak te khawmin hun sawt um lo ramhai hi tlansan ngam a, ei le ei nuhmei nauhai le ei um hi a ṭul tak zet el a. Tawpna ding taka chun hun lawmum sandamna ni chu vawituk ni hin tu hun nge ni chu chun inkhel hun le tawp chin a la nei ding a na, chuong anga insukdanglam, insiem ṭha a, Pathien tawk, Isu Krista tawk ding le hi khawvel suol tuipui boral dinga inthawka tlan suok a, sanhima ei um theina ding chun tu hi hun ṭha, hun lawmum ei nei hun sung chu a nih. Korinth hnina bung 6 chang 1 chang 2-a chun, chuleiin Pathien lunginsietna chu ṭhathniempui loa in hmu nawna dingin ama thawpuiin ka ngen cheu a nih. Tu hi hun lawmum chu a na, hun sandamna ni chu a nih, ei Pathien thuin a mi hril pek, a mi tarlang pek tu ngei hi vawisun ngei sandamna ni le hun lawmum tak el a ni ti ka ngaituo a, kei khawm a bik takin vawisuna, vawituka hi lai hmuna fe khawmtuhai nek takin Pathien lunginsietna changtuin ka hei ṭhang a. Pathien lunginsiet zie, a ṭhat zie, a dawthei zie, a thilthawtheina hliekpu zie ei chang seng te khawmin a bikin kei hin changin kan hriet a. Ieng lei am a ni aw ka ti a, ka nauhai hi ka thlamuon ngawi ngawi hlak a na ka ti a. Thli le ruohai, ṭekhai iengkim hi a siemtu a nih ti chu Pathien ka hriet khawmin, chuong ang chun ka nauhai hi ka thlamuon ngai nawh. Van sung chunga thil um le thil tlung a ni leiin ṭi naw ro ti chau chu ka thlamuonna hlak a lo ni a. Hienghai hi ṭia, ṭi ṭia thaw a ni hi chun, mihriem hringnun dinga thil pawi te, thisen hai incheka lungphuhai changa thil pawi tlung thei a nih. Mangangna thil tlung thei a nih ti hin chuong ang chun ka nauhai ka lo thlamuon hlakna thuhai po po chu a hung pawi ta a. Keima ngei chan a hung fu khan iengtin am a ni ding maw ka tia, mual ka hung hriet chan. Amiruokchu laia ka lungrila Pathienin a mi hriettir chu khang ang khan, ṭek thilthawtheina, current thilthawtheina mak taka suk danglam le tawk chang nun la khawm i hringnun san hi mi ni um a, i thi naw tiin ka ngaituona lungrila Pathienin thu mi pek chu lawm um ka tia. Chuleiin chu ṭek thilthawtheina thlipui ropui le khawvel sietna tak tak ei ring naw, ei beisei naw hung tlung khawma, chuonghai chu mi tel ding pek theitu chu Pathien ngei a nih ti hi rochan a mi pekhai khawm ka thlamuonna ding le kohran mipuihai khawm ei thlamuon theina ding chu a lo ni ti kha chieng takin a mi hei inhriet thar tir a. Chuong ang chun khawvel hi buoina le harsatna mangangna sit lai zinga hieng ang thila khawvel khawm ei ti naw le ei ring naw, beisei naw, ei suongtuo um phak lo reng reng ang hung tlak bawk pei chu kei khawm ka hei um ve a. Pathien lunginsietna hi ka va chang lawm lawm de aw. Mi vangduoina ke ta, ṭawngṭaina kan sam a, hmusitna le hming ke. Vangduoina phurtu chu ni chu ti maw tiin lai nu le pa, pi le puhai lem chun. Mi vangduoi mi ṭawngse phur an ngai a, ṭek i deng ngai chu. Chu chu kei khawm ka lo ni ve a. Lalpa ka vangduoi bik lawm lawm. Ṭawngsie hi ka phur bik lawm lawm tiin kan dawn a le. Ṭawngsie phur in maw. Ṭawngsie phur chu kei ka nih. Lalpa ropuina chang raw se. Ṭawngsie phur nau i ni naw. Kei ṭawngsie phur ka ni leiin cross-a khenbetin ka um a nih. A ni Lalpa, mi chansie le mi ṭawngsie phur i ni po poin an mi ngai an tak ka ti a. Amiruokchu hospital ka hang um chu naw, ka hung kan ta phawt chu naw, ka nui hmelhai an hmu chun an le mi vangnei nu, mi chan ṭha nu an lo. Pathien hi va ṭha de aw. Mi po poin vangnei, daikil kara mi in le lo khawm ṭawk takel nei nu kha, mi po po, mi lien mi lal a hung ta phawt hai khawmin mi vangnei nu, mi hamṭha nu ka hlawna lampui a lo ni lem zie hai chu ka ngaituo a. Mihriemna chu naw, a hraw chu an takna khawm chu um met a tih. A ropui ka ti bek bek a ni, Pathien lunginsietna ka hei chang ṭhat ta. Vawizan ni hin kei ang, vawituk ni hin naupang nunghak tlangval nupui pahai khawm ei rengin Pathien lunginsietna ei chang sien. Chu lunginsietna ei chang chu ṭhathnimpui loin hmang ei ni ti hin lau a um de aw. Chu chu Lal Solomon kha la hei thil lang. A ropuina, hausakna, thiemna, varna, thil neihai po po chu Lalnu Seba hringna hriet a tlung a. Khaw he va en ka ti tiin Lalnu Seba chu an thawk ve a, a va en chun mi'n an lo, mi lo hril chu a nek te a nih. A ka lo hriet hai chen ve khawm an mi hril naw ni ti. Lal Solomon ropuina le a thilthawtheizie, a varzie le a hausakzie hai kha Seba lalnu chun a hriet kha chen ve khawm a lo ni naw huna va tlung kha. Chuleiin chun kei khawm ka nat, ka harsat, ka beidong a, hospital-a ka um lai chun an hril a, mi ṭhak kha chaw ṭhak loin chanchin kuo insuon nuom tawk le ka chanchin hre nuom tawk le. Chuleiin chanchin ei ngai ngai hai khawm khan, i chanchin naw, i chanchin naw, hming ṭha tak khawm ni lo kha. An hril, an hril a, ka ngawk a kei khan. Mi phone ngai hai khawm khan, a lan ka khawm khan, ka hming khan hril. An hril a, khawm khan, ka ke hi ka per per an chu ka khawk. Chu lai zing chun, mi tlawm ngai, mi ṭhahnem ngai, HYA ti, ka tum tlangval, Lalremruot, Pu Lalthuoilien le tlangval Zisia hai mi hung ri tu zan khan a. Ngai takin tha le zung le inrim takin an hung mengpuiin an hung ri pui a, lawm ka ti a. Tlangval Zisia khan, Pu Rammawi hi hming an la ta ban te la hei post pui ka ti, a la hei ti ve naw. La ṭha inlar khawmin ni ṭhak lo. Chuong ang a ngirhmun chu ka hei tawng a. Chuonga ka hming an hril, an hril chun ka sung le kuo ka pasal khawm nasa u ram hin. Insunga ka um dan chin hai kha thil um dan a hei hril, hril hai khawm kha. Chuong lawm lawm chu ni naw ni e ka tia ka lungril khan ka lo sawa san chu ka natna kha nêk ka ti. Chuong lawm lawm chu ni naw ni, insung khawm chu la ka hmu phawt phawt ka ti, sawrkar an ta ka nghak la ka ti chieng a ni chu. Chu chu ka ti ang ang chun ka hung a, kan hung hung ni khan chu. Siet ang le lula kha ka um a ni, kan hung ni khan chu ka va en vel a chu. Ka beng tura ka en a, kan rawn vel a, iengkhawm a suoksak ka hre. Zan kan hei zal a, a zing a zing ka zan tuk khan ka va fang a. Sun mar mar lai chabi ka hawng a ka zuk ten a. Ka thawmhnaw ha ka hei en chu. An le Lalpa, hei lawm lawm hin maw thilthawtheina kut i hung suklang. Lal Seba lalnu in, Lal Solomon varna chen neu ma ti naw. Ang el khan. Ka ngirhmun an hril hai kha tak a lo ni hi ti ka ti a, ka thawmhnaw hai kha ka zuk en chu. Hieng kara hi maw Lalpa, hring le dama i mi la siem, ieng ding i mi tina. I mi ta dingin thil ṭha chi te bek ka thaw um am, ka ti a. Chu lai ka mitthlaia ka ngaituona hung um chu. Joseph a u le nauhai khan a thawmhnawhai khan exit pek a. Aw, thisen, ran thisen nalin an pa lungnat zawng takin an suklang a. Amiruokchu taksa hringnunhai chu exit Pathienin a phal pek naw a. Chuong ang chun Joseph anga nina le ngirhmun nei ka ni naw, thaw suok khawm ka ni naw, ṭhahnemngaina ka vawisuna ve khawm tua hi. Kei chanchin mawi misuol ni tir tak um hin Pathien ram ta ding iem ka ṭhahnemngaina. Ieng ang ka thaw suok hril dingin nei a. Kei khawmin iengkhawm hril ding ka naw. Ieng leia Pathien hin a mi hmu am a nia. Ka ngaituo um chu te. Ka thawmhnaw ka sil le fenhai anga inphit zo thlak zo ka ni Lalpa, ka ti a. A ropui ka ti em em chu le. Pathien lunginsietna hi ṭhahnempui lo a. Vawituk ni hin chuong ang ngirhmun se tak kara sansuoka um kei misuol tir tak um tak hin pahai lunginsietna ka ngen cheu. Ei khawvel hringnun hi a derthawng a ni ta. Lunginsietna, Pathien lunginsietna ka chang chu ṭhahnempui lo a, ka hmu nawna dingin kei ngei khawmin Pathien chu hung thawpui ve in ka ngen cheu. Pathien tienga hung ṭhangpui. Kei a tienga ṭhang Lalpa kha ama kuom tienga ṭhangin vawisun ni hin pahai ka ngen cheu a nih. Sungkuo sanhimna dinga lawng duk hi a va ṭul ta de aw. Thil lo lo in hung la hung inlang lo dinghai chu ei Pathien thu hin hril lawkin a lo um vawng a nih. Zawlnei niin kei hin ka hril der nawh. A la hung inlang lo ding le ei pal mek tahai chu hrilin a um vawng hi aw. Ei mihriemna chau ni lo, ei thlarau ringna mit le na hin hriet tum ei tiu nauhai, vawituk ni. Chuongchun aw, chu hrietna chu aw, a va ropui de aw, Noa kha. Pathien inthawka hrietna a nei chu, tulaia missionary, scientist ropui tak tak nek khawma hlu chu Noa hi a nih. Thil zing le zing naw kum khat kum hni hnunga thil tlung ding chu khawvel mi thiem mi var scientist an hril lawk a. Noa ruok chu kum tam tak hnunga ding Pathien hril lawkin a lo um a. Sungkuo sanhimna dingin lawng a tuk a nih. Eini chu kum tam taka ding an ta naw, ei hun pal mek hi Pathien thua lo inziekhai kha ei pal mek zing hi sungkuo lungtuk loa um hi um pal ei ti na um lawm lawm te aw. Lalpa, kei khawm ka hrat naw ka ti a. Ka insung khawm hi iengtin am a ni ka ti a, Pathien kawppui dinga mi pieng ram khawm ni si. Thu a ba ka hril thei si naw a. Ka hringna hi kan hlan el che ṭul i ti zalin kan sungkuo khawm mi hung hem danglam rawh ti ka ṭawngṭaina kha ni lai ni. Ka nau Hana Lalringzoa pa te ni, ni 15, June ni 15 tak khan Pathien ka hringnun a hung suk a. Vawituk hun khan insung ngei aw. Ka rawn le ka nuom thu ni lo ram khawmin mi kei pa tin. Pathien kuoma inhlan tharna le lawmthu ei. Hi hi ni maw Lalpa ka dawk chuong naw ni chu, a ropui lawm lawm. Chu ka hringnun ka iengkim ka hlanna te chu aw, Pathien mi hriet pek a, kan sungkuo sanhim pekna dingin, sungkuo lawmtukna dingin, kha ang khan Pathienin a mi lo intuortir ni lem a ti ti chu keima hin tuhin ka hriet chieng chieng. Lalpan ropuina chang raw se. Chuleiin unauhai, keini ang vawng le sungkuo, keini sungkuo vawng i lawm a nih. Hun ṭha, hun zalen, hun lawm Pathien mi pek hi sungkuo lawmtukna dingin hma la tlang ei tiu ti hi ka nuom a nih. Pahai chau an ṭul naw, en ta u Lota chanchin ei hril kha. Pahai chau mawphurna an nei. Nuhai khawmin poimaw nei, nei nauhai khawmin aw. Chu ei mawpoimawhai chu Pathien rawlin sukpuitling tum ei tiu khai tiin vawituk ni nei seng a nih. Aw, hun ṭha hun lawm hei ni dan chu. Voi khat ka hril ta, vawituk ni hei hril nawk a ti tawpna dingin. Kum tam tak hun sung a ni kha te, sawtna reng reng nei lo. Inhawi ti em em a, hnuoi le sunga, van le sunga thil um po po siemtu Pathien le inpawl ding chu naw, mi thienghlim a ṭul a nih. Mi thienghlim le fel famkim le mani na ang hluk nei a ṭul leiin chu ding chun Pathienin Adam le Evi kha siem nei ni ang puin mihriem siem ei ti khin a siem a. Chu a siem ang dungzui chun hlimum ditum takin Pathien le innocent period tiin suolna reng reng nei loin hun tam tak, ni tam, kum tam chun hmang ve ti kha. Chu hun khatna chu aw, tienlai an chang zo ta. Chu chu Pathienin aw, dispensation an hril angin hun a rawt hi, Pathienin hun rawt a siem hi, mi khaw 7 days a ni ang hin. Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday tiin hang belsa tum la khawm ni khaw dang hi belsa thei um nawh. Ni sari ni hi kar khat sunga. Hienghai khawm hi Pathien hun siem, mihriem thiemna barka tlawk dawk a sui so ber ni lo ni. Chu ni sari a siem ang hin Pathienin hun reng rengin hun bi hi pasariin a lo dawng a nih an ti a. Chu chu innocent hlim tak le lawm taka Pathien le an inpawl theina, Pathien ang pui nina nei an um theina chu hun khatna a nih. Kum tam tak el ni. Chu hnunga chun a pahnina chun Adam kha suola tlu lutin a um a. Lucifer-in a mi thikna leiin a Pathien a mi sukhlat theina dinga thlem tlukna leiin. Chuleiin suola inthawka a tlukna ngirhmun a ṭhat nawna Adam hun po po el a nau le tehai, Adam le Evi inthawka Kaina, Abel le thla sawng peiin chuong hun sung khat chu ṭum hnina Adamic period tiin an lo ṭhe nawk a. A pathumna chun Noah ei tiem lawngtu kha suolna chuong anga Adam inthawka hung inthla sawng peihai khawm chu nasa takin suolin an lo um nawk ta a. Bel insanghai bawlin nasa taka Pathien chunga helin, nina insang le ropuina hnawtin chuong ang chun hringnun an lo hmang a. Chu khawm chun ni sawm tam tak hai liemin hun thumnahai a lo ni nawk ta. Hun lina chun Abraham ringna thuthlung nauhai an hung suok theina dingin Abraham hun, Abrahamic period tiin thuthlung hun a hung tlung a, chu inthawk chun chi thlatu ding, Ismael le Isak inthawka hung suokin, chu Isak a nei ding khawm chun kum 100 hnunga neiin, chu nau a nei inthawka chi hung thla ding chu thutiemna hung suok zo chu ieng chen am a la ṭhang, kum iengzam Isak khan a hmang a, chi iengzam a thla, kum iengzam chu hun sung khawm chu an hmang a, thuthlung huna chun Abrahamic period chu hun lina. Chu hnunga chun hun ngana chun Mosie hun kha hung tlung nawk ta. Chutaka chun dan hmanga aw Pathien mi Israelhai khan Pathien kha suklawm an tum a. Amiruokchu chu dan hmanga Pathien suklawm thei ta lo, dan hrim hrima hring zo um thei ta lo, hun chu a hung tawp nawk a, hun sawt tak el Israelhai chu chuong ang chun Aigupta sala ṭhuoina nun kum 400 tanga chun ṭhuoi suokin an um a. Ralram hlum thei lo tam tak an thi a, kar laka chuonghai khawm chu kumhai hei ngaituo ro, ieng zam a liem ta hun ngana a. Hun rukna chu hung tlung nawkin chuonga dana thiem chang thei hrim hrim an um ta naw lei chun, lunginsietna Isu Kristan kohran a hung indin a, tuta ei hun pal mek khawm ti. Chu chu khawm chu tina mi hriet ta ei hriet nawk an ta naw a nih. Isu Krista khawvela hung insing si ta. A rongbawlna le tuornahai le, an piengna le, thia thawmna le thonawknahai khawm chu tina mi hriet ta ei hriet nawk kum za tam tak a lo liem nawk ta. Chu chu ni chu ei hun pal mek hi. Chu sanchamna hun ṭha tak el ei ni nei chu Isu Krista hung thaw tina mi hriet ta, lunginsietna hun kohran hun Isu Krista hun ei pal mek khawm chun tawp zai a rel nawk ta ding an ta tuhin. Indo thuthanghai hrieng in ta, unau kha se phutna hnam tin le hnam tin tawin hun tina ṭamhai tlang ta le khai ni ta, a Pathienin mihriem mi hril ni lo a thu ti, a thu tak tlung ngeia a lo hril lawkhai chu ei hei pal mek el an ta hi. Ei hringnun hei ei nei tiu Sodom le Gomorrah sukbohmang dinga um lai khawma maw taka mei le kan nghaka um el anga. Khawvel mei le kata sukbo ding hi nghaka muong rita um el am ei ni ta ti hi naupang nunghak tlangval nu le pahai vawituk ni vawisun ei ngaituo nuom tak zet a nih. Chu lunginsietna hun tuta ei pal mek hin iem a hmasawn nawk ding ei future ei ti chun rapture mi thienghlim a hung lawr ding an ta. Chu Isu Krista hung inlang ding chu nghaka umtuhai ni khawvel hi buoina le lungngaina sip sin a khawm. Ei nghak Isu Krista hi nghakin hlim tak le lawm takin lunginruol takin rawnghai hi bawl tlang hi hun ta naw le unauhai. A ṭhen in aw, hringna an chang a. Ṭhen an lien chang tawk ei. Aw, ka en ngam. Sansuok dingin, iengtin an thaw ngei ta nu le pa ṭhuoituhai. Muong lo pen suok ei ti, bohmanghai san dingin. Chu chu ei hlapui tak el ei hringnun ṭhuoitu tak el a nih, a un ta tak zet a nih. Bohmanghai sansuok dinga nu le pa ṭhuoituhai po po elin thuruolhai pen suok a ta. Chu chau chu ei thaw ding le khawvela ei hungsan Krista ei hma a hung hma ei thaw ding um sun chu a nih. Hei entu sum lai khin Pathien tawtawrawt ri le mi thienghlim lawr dingin a hung mek, unau in pei ta, in zo ta, in ngaituo ro, hun lawm um a hin. Hun lawm um chu tuta hun hin. Hun le hun bi tam tak, hun rukhai lo lem ta, hun sarina Isu Krista mi thienghlim lawr ding ei nghak thup lai hin. Hu chu hun lawm um hun tawi te sung ei nei aw, sungkuo sanhimna dinga lawng ei tuk hi a ṭulin a poimaw tak zet el ti hi mi tin pahai bikin ei ngaituo nuom a um ta nih. Thi ta hung tho nawk ang ila vawituk nia hi lai hmuna ngir dinga mi la buotsaitu ei Lalpa Isu Krista hmingin vawituk ni hin ei reng nei fiel tak zet el. Aw ringna in Noa chun thil la hung inlang lo dinghai kawm thaw Pathien hrila lo umin vawituk ni hin ringna in thil la hung inlang lo dinghai chu Pathien thu hmingin ei reng elin Pathienin a mi hriettir a. Chu inhriettira ei umna chu chapo awngna a hmang loin Pathien ṭina'n hmang ei ti a. Chu naw chu chau chu ni lo nain ei sungkuo tin el sanhimna dinga lawng tuka hi khawvel hi thiem naw inchangtir a. Chu ei ringna leia felna um ro ro um a nih. Ringna leia felna ro. Chu chu changtu dinga hma la tlang dingin ei hei infiel a nih. Chuong ang taka chu ni thei dingin a thuneitu ei Lalpa Pathienin ei renga chana mal mi sawm pek raw se. Amen. Pathien kuoma tlawmin ṭawngṭai ei tih. Aw Lalpa, mi hmangaitu le mi lunginsiettu, tlawmngai lo tak el hi laia ngir dinga i lo buotsai hin i kuoma hun ka hmang hma a. Ka hung inhlun tang khan aw, ka ringna le ka beiseina khel tienga mi ṭhuoiin, hril dinga ngaituona lungril i mi nei tir, ka ringna le ka beiseina khel tienga mi inphawk suok tina. Hun hai ditum taka mi hmangpui le, hming thienghlim le zam chu lamin i kuoma lawmthu ka hung hril che. Pahai le kan khawvel ngirhmun hin Lalpa thei tawk kei chun ka hril a, ka hril hril le ri hai chu re ta, kan hringnuna mi hril pek peitu chu nang i ni a ṭulin a poimaw tak zet e. Khawvel hin hun sawt a ni ta naw Lalpa, tu hi hun ṭha le hun lawmum a nih. Chuleiin lunginsietna leia Lalpa hring le dama i siem keina mi suolna ding ka ngenna kan reng. Naupang ṭhalai nunghak tlangval nupui papui kan reng la nangma tawk dinga. Aw ringna lawng tu ka ṭul tak zie, poimaw tak zie hai min hriet in khawvel hi nau ha se putna nga ningin tel taka umna ram an hlimna ding, lawmna ding, kumhlun ram thil di, kumhlun ding thil hi um naw zie hai kan ringna mita min hmu fie tir a. Tuta kum 100 hnung tieng khawla um i ta, ti hin ngaituo a Lalpa, pa, ya nu la, i nau le te nunghak tlangval kan reng, la kum 100 hnung tienga kan umna ram ding thlir le ngaituo a i ta dinga inzawk sa in peisa uma ringna lawng tuktu hai ka nia hma kan lak tlang theina ding i tu hi kan ngaituona lungril senga tu hril thar pek pek a tiin i lunginsiet ṭhangpuina le Thlarau malsawmna, Thlarau thilthawtheina ding um tak chu ropuina ding min thlantu i Naupa Isu Krista hmingin ka ngen che. Amen.